sinen bas mamontah, bage me mungkin enggo lit ikirimken ku grup-grup WA sektorta kerna momo minggu enda. E maka momo penekanen, berita runggun klasis ntah pe bas moderamen nari. Dana penunjang program 2023 gelah enggo banci mulai sicicil guna menunjang program runggunta. Ateta si nyetor enda lit nomor rekening bas momonta, gelah banci pe si galari adangenta, janah bukti pembayaran enggo banci si WA-ken ku sektorta lah, sektor pe banci teruskenna ku runggun. Enda kerna himbauan man banta kerina ngawan perpulungen. Khususna kerna parkir motor. Enda enggo piga-piga kali memang enda iulihi kami, tapi kerna enda menyangkut ku kenyamanenta kari beribadah. Maka maksimal si parkir kendaraan nge jam 13.00. Bage pe kerna mobil enda iupayaken kal asa bancina si parkirken bas pemarkiren Pasar Cisalak. Bage pe ola kita mbuang sembarangen bas sampah kerna area gerejanta, terutama i bas pot bunga. Enda pe perlu sirawat gelah pe banci lebih rapi ras lebih bersih gerejanta. E maka selanjutnya penyusunan program tahun 2024. Enda ilakoken bas wari Sabtu tanggal 18 November tahun 2023, ingan i gerejanta ibenaken jam 8 erpagi-pagi seh dung. Bage pe program enggo banci iserahken si melawenna i bas wari enda Minggu, 11 November, tapi enda seh wari endalah siban batasna, enggo banci siserahken ku sekretariatta. Momo kerna Natal Pos PI Cikopo, enda ilakoken i bas wari Jumat pagi tanggal 8 Desember 2023, ingan i Cikopo. Bage pe bas minggu enda tanggal 12 November 2023, si melayani ku PI Cikopo bas runggunta nari e me diaken Nande Kesia beru Sinuraya, janah ia enggo berkat, kebaktin pe ilakoken pagi-pagi enda i Cikopo. Bage pe pembinaan warga gereja kerna pemilihen pertua diaken. Enda pe iarapken pagi kerina jemaat kita ikut muat bagin, sebab enda labo untuk pertua diaken saja. Tapi kerina ngawan ni perpulungen runggunta ikut muat bagin i bas pembinaan warga gereja enda, si nilakoken wari si pemena, e me i bas wari Rabu, tanggal 15 November 2023, pas je silakoken PJJ gabungen. E maka erpengarapen kami bas PJJ gabungen enda, kerinalah kita ikut sektor muat bagin, sabap je pagi lit pembinaan nandangi pertua diaken si akan ipilih pagi i periode 2024. E maka wari peduaken enda wari Minggu, i bas tanggal 26 November tahun 2023. Enda ilakoken kenca dung kebaktin Minggu. Enda pe iarapken pagi kerina kita jemaat la si mulih-mulih, gelah radu ras ka kita ngikuti pembinaan warga gereja kerna pemilihan pertua diaken enda. Bage pe kerna minggu enda lit ilakoken kari ngawan bage pe ras peridin kitik, enda pe iarapken kami kerina kita la sitading-tading ikut muat bagin. Bage pe kerna Pekan Kebaktin Keluarga. Pekan Kebaktin Keluarga ilakoken i bas tanggal 19 November seh 25 November 2023. Wari si pemena ras wari si terakhir, wari pepituken, enda ilakoken gabungen i gereja. Wari peduaken seh peenemken enda ilakoken i sektor-sektor. Bage pe kerna lakon persadan si badia kerna Pekan Kebaktin Keluarga enda ilakoken i bas tanggal Sabtu 26 November 2023, kenca dung pekan si terakhir. Jadwal tuan rumah ena enggo terlampir bas Momo, tapi masing-masing sektor akap kami enggo me enda lit kari penjelasen kerna tuan rumah i bas sektor masing-masing. Enda labo iogeken kami bas runggunta. E maka, kerna sidang majelis runggun, maka enda ilakoken i bas wari Selasa, tanggal 14 November 2023, ilakoken jam 19 WIB seh dung ingan gereja GBKP Cisalak. Bage pe si mbabai firman, pelayan firman, Pertua Bapak Oci Tarigan. Masuk kita ku berita diakonia. Berita ceda ate, enggo idilo Dibata orang tua, tah pe nande, senina turangta Bapa Ningsih Ginting, PJJ Sektor 4, i Lau Peranggunen, i bas wari Selasa, 7 November 2023. Mari sitotoken gelah keluarga si tadingken enda dat pengapul i dur Dibatanta nari. Bage pe selanjutna enggo idilo Dibata orang tua, ntah pe mama senina turangta Rai Sembiring Brahmana, PJJ Sektor 3 i Rumah Sakit Murni Teguh Medan, i bas wari Kamis, tanggal 9 November 2023. Enda pe sitotoken keluarga si tading tetap ndatken pengapul i dur Dibata nari. Bage pe enggo idilo Dibata orang tua ntah pe mama senina turangta Daniel Sembiring Brahmana. Enda pe PJJ Sektor 3 i Rumah Sakit Murni Teguh, Medan. I bas wari Kamis tanggal 9 November 2023. Jadi enda siparibanen enda duana Rai Sembiring ras Daniel Sembiring, e maka momona dua si lakoken i jenda. Enda pe keluarga iarapken dat pengapul i bas Dibata nari. E maka diakoni ngapuli runggun, maka i bas wari Senen pagi tanggal 13 November 2023, ilakoken diakoni ngapuli man keluarga senina turangta Bapa Mila Tarigan, enda PJJ Sektor 6. Erkiteken i bas piga-piga paksa si lewat orang tua, ntah pe mama enggo idilo Dibata, alu bage silakoken diakoni ngapulin enda i gereja, jam 20 WIB. Enda pe iarapken kerina kita runggun, ngawan perpulungen, ikut muat bagin guna acara diakoni enda. E maka bengket kita ku berita sakit. Momo tambahan lebe si ogeken kami sebab la masuk ku momo. Sakit opname senina turangta Pertua Bapa Sandi Ginting, Sektor 7 i Rumah Sakit PON. Ia irawat i lantai 7 ruang 704A. Janah jam besuk hanya sekali sada wari, jam 17.00 sampai jam 18.00. Siaturken waktunta guna banci kita beganci guna mbesuk pertuanta enda. Bage pe sakit opname senina turangta Nora Pertua Emeritus Nande Siska Ginting, PJJ Sektor 2, irawat i Rumah Sakit Gatot Subroto, Jakarta. Sitotoken gelah kerina proses pengobaten man noranta enda banci erdalan alu mehuli, janah ia banci sehat i bas penakitna nari. Bage pe sakit opname senina turangta Mary Beru Ginting, Permata Sektor 3, i Rumah Sakit Mandaya Hospital Karawang. Enda pe sitotoken gelah anak kekelengenta enda pe lampas madan. Bage pe sakit opname senina turangta Bapa Ika Ginting, PJJ Sektor 6 i Rumah Sakit Rizky Kabanjahe, janah gundari enggo mulih ku rumah. E maka kerna meja diakonia, enda ilakoken mulai minggu enda, i bas wari Minggu tanggal 12 November, enda ilakoken meja diakoni runggun, erkiteken orang tua ntah pe mami pertuanta Bapa Romario Tarigan, enggo idilo Dibata i bas piga-piga paksa si lepas. Janah orang tuanta enda ia terdaftar sebagai anggota bas runggunta. E maka silakoken nge meja diakonia, sebab waktu i rumah sakit tentu labo terlakoken meja diakonia. Jadi erkiteken enda anggota, labo erkiteken hanya mami saja bas pertuanta enda, tapi sekaligus memang ia anggota bas runggunta. Enda iaturken diakoni runggunta, jadi i dung kari kita kebaktin, lit enda kari meja isiapken diakoninta, enda kerina kita muat bagin guna nehken tanda kekelengen nandangi orang tuanta si enggo leben ngadap ku Dibata. Bage pe Momo kerna Permata, enda pe iulihi kami bahwa sesuai program Permata Cisalak tahun 2023, maka ilakoken musyawarah anggota tahunan ras pemilihan pengurus Permata periode 2023 seh 2025. Kebaktin pengurus Permata ilakoken wari tanggal Sabtu, 11 sampai 12 November 2023, enda inganna i Puncak. Jadi, adi ndu sekali enda agak kurang anak Permatanta ku gereja, erkiteken memang lit acara musyawarah Permatanta guna milih pengurus Permata si mbaru. Bage pe kerna Mamre, enda pe itekanken kami, sue ras program Klasis Jakarta Kalimantan terkait beasiswa Mamre. Enda perlu kuakap si cermati. Si atena mendaftarken diri banci mengajuken form beasiswa bantuan pendidikan bas Mamre nari. Dung kenca mengisi form banci mengirimken ke pengurus Mamre runggun, gelah banci siterusken ke pengurus Mamre Klasis Jakarta Kalimantan. Batas pengisian seh tanggal 15 November 2023. Akap kami kerna enda banci hubungindu langsung pengurus Mamre, ntah lit ate-ate si ngajuken kerna beasiswa man silakoken pengurus Mamre enda. Bage pe rapat pengurus lengkap RPL Mamre runggun ilakoken i bas wari Sabtu 25 November tahun 2023 jam 14 WIB, inganna i BPK Lo Arena. Berita KKR, Natal KKR Remaja dan Pra Remaja, wari tanggal Sabtu 2 Desember 2023, ingan Panti Asuhan Berkebutuhan Khusus, Rawinala. Alamat lengkapna kari enda banci isusulken pengurus KKR-ta. Janah acara ibenaken jam 15.30 WIB. Bage pe Natal KKR Tanggung seh Balita. Enda pe ilakoken i bas tanggal 3 Desember 2023, ingan i GBKP Cisalak. Ibenaken jam 14 WIB. Kerna Momo si berulang tahun ras si debanna kerina, enda banci si nen bas Momonta, gelah alu bage banci pe kari Momo enda si cermati ras si laksanaken. Enda Momo si seh man banta, e maka senina ras turang. Bengket kita ku bas kata pengalo-ngalo. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah i bas kerehenndu, janah enda pe nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta mari dage, si dengkehken Momo enggo si dengkehken, e maka bengket kita ku bas kata penaruh. Mejuah-juah, selamat wari Minggu man banta kerina. Dibata enggo nepa kegeluhenta alu mehuli. Jenari iberena kita gegeh ras kepentaren guna njagai dirinta alu mehuli. Subuk kesehaten, kula, bage pe pertendinta. Sebab i bas kula ras tendi si sehat, reh kohna gegehta i bas ndalanken si ngena ate Dibata i bas geluhta dage, arah kebaktinta sekali enda ate Dibata mpersingeti kita dingen mereken kepentaren man banta, gelah reh sikapna kita njagai kegeluhenta. Perpulungen Tuhan, mari ras kita tedis. Sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 217, ayat 1 ras si peempatken, pandu song leader. I bas gelar Dibata Bapa, si enggo nepa kegeluhen doni enda alu mehuli. I bas gelar Yesus Kristus si erkuasa, pepalem kula ras tendi manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mereken kepentaren guna njagai kegeluhenta. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Ranan mehuli desken tengguli, ntebu nanamna tama kejuah-juahen man kula. Ibuat i bas Kuan-kuanen 16 ayat 24. Erpalasken Kata Dibata enda sipuji alu ras kita rende ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 204 ayat 1, 4 ras pelimaken ipandu song leaderta. kerna pujin kerna perbahanen Dibata, enda siogeken secara responsoria. Dibata nepa kegeluhen alu mehuli, seh kal keleng ate Dibata tinepana, e maka tetap ipekena-kenana geluhta. Dibatanta e, Dibata si ngena ate nandangi anak-anakna si ngasup ngataken bujur, si dem keriahen ukur, guna mpekena-kena kegeluhenta alu pentar, njagai kiniulin kegeluhen pertendin ras daging kulana. Mari dage sipuji Tuhan alu ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 368, ayat 1 ras si peteluken ipadu song leaderta. Kinilangasupen manusia njagai diri. Tuhan kap si empuna geluhta. IaturkenNa kerina si mehuli man gunanta. Adi situlihken ku bas kegeluhenta sedekah enda, kuga nge ketutusenta i bas njagai kiniulin si enggo ibereken Dibata i bas dirinta? Paksa teneng, paksa teneng sibenaken. Kuga nge perbahanenta nandangi dirinta i bas njaga kesehatenta sedekah enda? Seh kita bas paksa teneng, paksa teneng sibenaken. Mari sipindo gegeh man Tuhan alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 304, ayat 1 ras si peduaken ipandu song leaderta. Alu mehamat perpulungen ras kita tedis. Padan Dibata kerna penemani geluh manusia. Turang dingen si senina, mari siakuken kinilangasupenta i bas ngikutken peraten Dibata nina, "Keriahen desken tambar si mereken kejuah-juahen, adi ukur serbut erbahanca daging kertang tading tulan." Ibuat i bas Kuan-kuanen 17 ayat 22. Tupung kita tedis denga sipuji, sipuji dage Tuhan, si enggo mpegegehi kita alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 402, ayat 1 ras si peteluken ipandu song leaderta. Perpulungen banci kam kundul. Seh kita ngaloken Kata Dibata si pemena. Kata si Dibata si pemena ibuat i bas 3 Johanes 1, ayat 1 seh ayat 4. 3 Johanes 1 ayat 1 seh ayat 4, bagenda Kata Dibata. I bas pertua nari, man kekelengenku Gayus, si kukelengi tuhu-tuhu. O temanku si kukelengi, ertoto aku gelah kai si mehuli jadilah man bandu. Janah mejuah-juahlah bagi si kueteh, maka kegeluhen pertendinndu pe mehuli. Meriah kal kuakap kenca reh piga-piga kalak seninanta kalak Kristen, janah nuriken man bangku kuga bujurna kam, bagi kebiasana pe kam nggeluh i bas kebujuren nge. La lit si banca ukurku teriahen asangken megi anak-anakku nggeluh i bas kebujuren. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Kekelengen Tuhan, sope lenga kita ndengkehken Kata Dibata, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man bandu Tuhan, i bas kesempaten si banci pakeken kami paksa enda. Enggo sempa kami pulung i bas rumah pertotondu Bapa. Maba diri ras ukur kami, mpesikap pe pusuh kami, lako tole pe ngaloken katandu sebagai benih yang baik erkelang-kelangken kemahenndu wari enda. Ajarindu kami Tuhan, guna ngangkai kata enda alu mehuli. Bereken man kami kengasupen, kesetian guna tole pe ndalankenca i bas kegeluhen kami tep-tep wari, sehingga kami bisa menjadi orang yang berbahagia, yang tidak hanya datang untuk mendengar, tapi kami hari ini datang dan ketika kami mendengar, kami melakukan. E maka ngerana kam erkelang-kelangken kemahenndu, erkiteken kami pe kerina i bas ingan enda, enggo sikap lako ndengkehken katandu. I bas gelar Yesus kami ertoto. Amin. Mejuah-juah man banta kerina. Kekelengen Tuhan, i bas wari si sendah, renungenta ibuat i bas padan si ndekah, emkap Jeremia 17 ayat 14 seh 18. Mari ras-ras kita ngenenca i bas pustakanta sekalak-sekalak, Jeremia 17 ayat 14 seh ayat 18. Iogeken kami man banta kerina ras-ras kita mpepayosa. Judul perikop pembacaanta emkap Jeremia mindo penampat man Tuhan. O Tuhan, pepalem min aku maka mejuah-juah aku. Pulahi min aku maka terkelin aku. Kam kap ngenca si kupuji. Nina kalak man bangku, "I ja dage ancamen si ibahan Tuhan man banta e? Suruhlah, maka idalankenNa." Tapi, o Tuhan, la pernah kupindo maka seh wari kiniseran man baNa. IdahNdu kap si e kerina, o Tuhan. IetehNdu kap kai si enggo kukataken. Ola kearun man bangku. Kam kap jine inganku cicio, tupung paksa kiniseran. Bahan mela iakap kalak si ngayak-ngayak aku, tapi pulahi min aku. Demi ia alu kebiaren, tapi ola bereken kebiaren man bangku. Bereken man bana cilaka, jenari perperken ia. Seh jendam pengogenta. Kekelengen Tuhan, i bas wari si sendah, temanta seh kel luar biasana, emkap ngataken mejuah-juah ras Tuhan. Mejuah-juah ras Tuhan. E maka nai sisalami lebe kaus kemuhenta sikataken mejuah-juah ras Tuhan ninta. Ya, ini kebetulan juga ada lakon peridin me bage. Jadi kebetulan kundulna pe ras perbulangenna ka ndeher. Banci kap pe bas sada minggu e sekali pe lau pernah kita salamen ras perbulangenta, me bage. Makana puji Tuhan kang wari si sendah banci ka sisalamen ka kita mejuah-juah ras Tuhan. Ega min nendung de ayo ndeharandu e tupung kataken mejuah-juah, me bage ya. Tuhu nge mejuah-juah ntah lang ia sangana. E pe perlu ka nge rusur perdiateken. Perdiatekenlah temanta si salamen e, mejuah-juah ninta, tuhulah kin temanta e sangana mejuah-juah. Ula kari mejuah-juah ninta, labo sitatap pe sangana ndehereng kal ia, me bage. Mejuah-juah ningen biasaken, tatap ayone, me bage. Apalagi genduari dahndu bagi aku, ersanggul-sanggul kam ori si leben. Gua pe lebih kal jilena, me bage ya. Makana perlu rusur-rusur tatap. Soalna minggu si reh labo bage pagi. Sebab nama minggu si reh pe pagi bage kang, me pertawan kang, me bage. Minggu si reh kari labo ka bage. Makana setiap kesempatan itu luar biasa untuk menebar kebaikan. Menebar kebaikan man kerina kalak si bas sekelewetta dan dimulai dari teman terdekat kita, pasangan hidup kita. Kekelengen Tuhan, tentu adi ercakap kita kerna mejuah-juah, berarti lit je arapen kalak si dapeti kita atau orang yang kita sapa itu dalam keadaan baik. E arapenta. Selain daripada harapan, e ka me jadi sada pesan yang kemudian juga dia sampaikan kepada kita. Labo terjeng saja ia si mejuah-juah, tapi arapkenna pe tole ketika kita mengatakan mejuah-juah, kam pe teman mejuah-juah nina ka. Nah, kepeken kejuah-juahen atau mejuah-juah e labo banci bage-bage saja lit, ntah pe si nanami, ntah pe si datken i bas kegeluhenta. Tapi ternyata untuk hidup dalam mejuah-juah atau nggeluh i bas kejuah-juahen e pe kepeken labo mesukah guna sialoken i bas kegeluhenta enda. Karena banyak sekali dalam hidup kita ini, i bas waktu-waktu yang ada, banci ncedai kejuah-juahen si ndai lit i bas kita, rempet bene erkiteken kalak si deban si lit i bas sekelewetta. Kira-kira lit nge pengalamenndu bage? Ndai mejuah-juah kal gejapken dame sejahtera kal. Tapi kenca lit sitik la bagi ukur temanta e, banci lanai mejuah-juah. Banci lanai mejuah-juah. Nah, tetapi yang harus kembali kita ingat adalah kejuah-juahen e penting man banta kerinana. Apai nge kam pangen mejuah-juah ngasangken lang? Mejuah-juah. Pasti. Apai nge pangen kam sehat ngasangken sakit, meseri nge penungkunen e bagi ia. Apai kam pangen sehat atau sakit? Lit kam pangen sakit? Pasti sehat. Karena kita selalu berusaha bagaimana menjaga hidup kita itu sehat. Tapi lit kang kita kepeken i bas kegeluhenta enda, pangen kita sehat nih, tetapi sidarami rusur penakitta. Dohen nge pandita, pangenlah kita sehat, pangenlah mejuah-juah, tapi sidarami rusur si nanggelta, sidarami rusur penakitta. Tanpa kita sadari, itu juga kita lakukan dalam hidup kita setiap hari. E makana perikop pembacanta wari si sendah ngajarken man banta arah kitab Jeremia. Bagaimana seorang Jeremia yang pada waktu itu bertugas selaku mpersingeti perpulungen gelahna robah. Tapi ternyata reaksi yang dia terima malah sebaliknya. Ate Jeremia min ndai bage kelengna kal atena perpulungen e, bage kelengna kal atena bangsa e, ula min sempat seh rawa Dibata e ngkernepken bangsangku e atena. E maka iberekenna dirina guna mpersingeti salah ras lepak kalak Jehuda, gelahna banci min ia robah dengan lebih cepat, sehingga amarah Tuhan itu tidak jadi dalam kehidupan mereka. Sehingga malapetaka dan bencana yang sudah Tuhan nubuatkan itu tidak jadi dalam kehidupan mereka. Keleng kal ate Jeremia nandangi bangsa e. Tapi i bas ukurna mehuli e, kepeken reaksi yang dia terima itu malah sebaliknya. Reaksi si ialokenna e malah sebaliknya. Tidak hanya dari orang luar, tapi i bas bangsana sendiri pe ialoken Jeremia perbahanen-perbahanen si erbahansa dia semakin bergumul dalam keadaannya, ngaloken erbage-bage perbeben. Deba-deba kalak si luar bangsa Jehudi e ngataken, "Ia, ena Jeremia ena beluh-beluhken nge ena. E labo tuhu kata si Jeremia ena." Reh ka nina deba ka, "Katawari kin, adi nai nari kin pe enggo inubuatken kerna penghukumen e. Tapi uga makana sampai genduari labo pernah jadi sekai si kataken Jeremia e. Ena perbual nge ena Jeremia ena, beluh-beluhken nge ena," nina ka. Dalam situasi yang seperti itu, pasti ceda kal ate Jeremia ngaloken ranan si ibelasken kalak si deban, si ibelasken orang-orang yang ada di sekitarnya. Tambah tole pe, kepeken la terjeng saja i bas bangsa-bangsa si deban. Tapi perilaku kalak Jehuda yang tidak mendengarkan, yang mengabaikan apa yang dikatakan oleh Jeremia, yang tetap hidup melakukan dosa, menyembah berhala, itu semakin membuat Jeremia sakit sekali. Sia-sia kap kai si kulakoken e. Bagi belinna kal keleng atengku nandangi bangsa e. Uga makana sengkebabah kata, satu kata pun tidak mereka dengarkan. Bage buena kata persinget, kata ajar si kusehken. Uga makana sitik pe la begiken bangsa e. Kenapa mereka tidak mendengar? Tapi malah mereka mengeraskan hati mereka dan tempa-tempa mengolok-ngolok kesabaran yang diberikan oleh Tuhan yang sedang menantikan pertobatan mereka. Sakit pusuh Jeremia paksa si e. Bahkan dikatakan ketika pada waktu itu di Anatot, dia sempat juga menghadapi ancaman. Kesahna menjadi taruhan i bas ia ngelakoken dahinna, mpersingeti bangsa Jehuda. Jeremia pada waktu itu sedang juga sakit. Sakitnya. Tapi memang sakitnya itu enggak fisik. Sakitna e perukuren, gitu ya. Sehat ia, paguh ia secara kula. Tapi hatinya itu sakit. E makana mekatep maun pe bagi kataku ndai, harus kita metenget natap temanta e. Erkiteken bisa saja teman kita yang berbicara ini, yang di samping kita, sehat nge kulana. Labo ia magin, labo ia demam. Tapi bisa saja saat ini dia sedang mengalami sakit hati. Adi enggo ercakap kerna sakit hati dahndu, mis kerina pasti pernah sakit hati, me bage. La terjeng pusuhna, perukurenna pe sakit erkiteken pengelako bangsa Jehuda ndai. Sakit kali hati Jeremia tadi dengan apa yang dia terima, reaksi-reaksi dari bangsa-bangsa yang lain. Terlebih-lebih, dia lebih sakit hati lagi dengan apa yang diperlihatkan oleh bangsa Jehuda yang tidak mengindahkan apa yang dikatakan oleh Jeremia. Tapi mereka semakin melakukan praktek-praktek hidup dalam dosa dan tempa-tempa mengolok-olok kesabaran yang sedang Tuhan berikan, yang sedang menantikan bagaimana bangsa itu bisa bertobat. Jeremia benar-benar merasakan sakit yang luar biasa pada waktu itu. La lit tambar kai pe si banci nambarisa. Enggo bagi lagu Karo ena. Bodrek pe la tambarna, insa Panadol pe la tambarna, bage ia. Me bage. Kam gia me pernah bage gejapkenndu, bereken pe Panadol la malem, bereken pe paracetamol la malem. Me bage. Tapi cuba tamaken segepok je dahndu, ih. Sehat rempet, bage ia. Mi sehat. Nantang kerina si ngalah-ngalah, me bage. Tama kompresna je, la maleman. Tup, ningen je tama kompres segepok, ih, mis mekacar. Jeremia enda lang. Tama pe segepok la malem, Dibata ngenca tambarna nina. Adi kita lang, insa Panadol la tambarna, tapi tama segepok, ih, mis kal malem. Adi kalak Karo-Karo biasana bage ia, me bage, sada ngenca penakit Karo mergana si mekelekna nina. Larsen. E maka kai pe bereken, enggo nge dung-dungen ndai nari. Kai pe bereken labo malem, ketamaku ku koncang ne bek nina ke. Mis, is, senyumna pe mekar ia. Adi narasah labo. Ula ka kari kataken narasah pe bage nindu kan. Ia lang, ia katawari pe senyum. Apalagi ngadapi beru Ginting. Ya senyum lalap. Memang karena merawa pe ate kula ni ku merawa bagi ya, karena senyum. Leben ia senyum, ngek kan, senyum ia bagi. E maka merawa pe lanai bo, e maka kula ni bo merawa-merawa gundari, nergangi ngencang. Serina ngari labo. Nah, Jeremia juga tadi mengalami hal yang benar-benar keadaan sakit yang luar biasa. E maka di bas ayat 14 dia mengatakan, "Sembuhkanlah aku, ya Tuhan, maka aku akan sembuh. Selamatkanlah aku, maka aku akan selamat." Kesembuhan itu hanya datang dari Tuhan yang bisa memulihkan keadaan Jeremia yang sudah terpuruk. Rasa sakit hati tentu sangat mempengaruhi gegeh daging kula. Adi pusuhta e ceda, gegehta pe urang. E maka Jeremia mengatakan, "Sembuhkanlah aku, ya Tuhan, maka aku akan sembuh. Selamatkanlah aku, maka aku akan selamat. Tidak ada hal di dunia ini yang bisa menyembuhkan aku. Saya katakan, hanya Engkau yang bisa memulihkan aku. Hanya Engkau yang bisa menyelamatkan aku. Karena begitu banyak orang yang hendak membinasakan aku. Begitu banyak orang yang tidak suka terhadap aku. Semaka perbahanen-perbahanen e erbahansa ceda pusuhku e, Tuhan." Tapi i bas si bagenda rupana, apakah Jeremia menyerah dalam situasinya? Tidak. Tapi dia datang berseru kepada Tuhan. Erjimpuh ia i adep-adepen Tuhan, menceritakan apa yang dia rasakan, dan hanya meminta kepada Tuhan, baik itu kesembuhan maupun keselamatan. Engkau adalah Jehovah Rafa, Tuhan yang menyembuhkan. Dan sepanjang kehidupan Jeremia, igejapkenna uga gia belinna perbahanen kalak si la mehuli man bana. La e erbahansa ia nilah i bas dalan Tuhan. La e erbahansa dia mundur untuk melakukan apa yang semestinya dia lakukan untuk menolong bangsa yang sangat dia kasihi. Tapi dalam kelemahan, dalam keterbatasan, dan dalam rasa sakitnya, dalam ketakutannya erkiteken terancam nyawana, dia meminta dan mengarahkan hidup dan hatinya hanya kepada pertolongan Tuhan. E maka kekelengen Tuhan, tentu ini yang luar biasa yang menjadi pelajaran bagi kita. Jeremia merasakan penderitaan yang sangat luar biasa. Tapi dia memilih untuk tetap setia pada perintah Tuhan. Ketika Jeremia juga turut menderita atas apa yang dialami oleh bangsa itu erkiteken ketidaktaatan mereka untuk bertobat, Jeremia juga merasakan hal yang sama. Reh bencana, reh rawa Dibata, Jeremia juga menjadi bahagian dari bangsa tersebut yang menderita. Tapi apakah itu juga yang membuat Jeremia mengatakan, "Tuhan, aku sudah kuingatkan mereka dari dulu. Sudah aku kasih tahu mereka dari dulu, supaya mereka berubah, supaya mereka bertobat. Semakana seh rawandu e nandangi bangsa e, Tuhan. Tapi erkiteken rawandu e kam makana aku pe turut menderita." Tidak. Tapi Jeremia juga turut bersama dengan bangsa itu menderita. I bas kai si seh man bangsa Jehuda paksa si e, la itadingkenna bangsa ndai. Malah, dia juga tidak marah kepada Tuhan. Lang banci saja nge ia merawa man Dibata. Kai dalanna, Tuhan? Aku pe harus menderita raduken bangsa e. Enggo kupersingeti ia, la begikenna aku. Enggo kukataken, la dengkehkenna. Enggo kucidahken uga kin seharusna nggeluh i bas dalan Tuhan, la ikutkenna. Engkai makana aku pe harus juga menderita bersama dengan mereka ketika amarah Tuhan itu datang kepada mereka? La ia merawa. Tapi i je me teridah uga tuhu-tuhu Jeremia menyerahkan seluruh kehidupannya itu hanya kepada Tuhan saja. Setiap pencobaan si jadi man bana, igejapkenna e sebagai salah sada proses pengujian yang harus dia hadapi untuk semakin memurnikan dan menguji kesetiaannya. Apakah dia benar-benar memiliki kesetiaan yang utuh kepada Tuhan. Dan tentu juga dalam kehidupan kita, setiap kiniseran si jadi man banta e pe, labo erkiteken e bekas liahta atau erkiteken dosanta. Tapi terkadang setiap pencobaan yang terjadi dalam kehidupan kita itu juga sebagai proses pengujian. Apakah dalam situasi tersebut kita tetap setia hanya meminta kepada Tuhan saja? Jadi nina kuan-kuan, tangis ula tangissa nina me bage. I bas mbue gia perbeben-perbeben kegeluhenta. Imanilah itu sebagai satu bagian yang memang Tuhan izinkan terjadi dalam hidup kita. Hendak memurnikan iman kita dan menguji kita. Apakah kita benar-benar memiliki hati yang setia kepada Tuhan? Apakah kita benar-benar memiliki hati yang setia kepada Tuhan? Nah, kekelengen Tuhan, tentu kai si alami Jeremia enda, sekalipun dia mengalami erbagai-bagai perbeben, perlakuan-perlakuan yang tidak menyenangkan, atau diabaikan oleh bangsanya sendiri, tapi sidah kita karena dia memiliki hubungan yang baik dengan Tuhan, dia tetap bisa mempertahankan kualitas hidupnya, seh maka tetap ia kejuah-juahen. Tetap ia mengalami kejuah-juahen i bas geluhna. Sekali pe e kerina harus ialamina, tapi tetap ia mengalami kejuah-juahen i bas geluhna, erkiteken dia memiliki hubungan yang baik dengan Tuhan. Dan itu juga yang diperlihatkan dalam pembacaan kita yang pertama di kitab 3 Johanes 1 ayat 1 sampai 4. Di mana sekalak pertua penulis kitab 3 Johanes menyapa seorang yang bernama Gayus dengan kata, "Kukasihi." Man kam si kukelengi. Man kam si kukelengi. Bahkan si luar biasa si idah kita di ayatnya yang keempat. Sekalak pertua ndai juga menganggap Gayus ini adalah bagin i bas kegeluhenna dengan menyebutkan anak-anakku. Ada sebuah relasi yang baik yang tercipta ketika kita tetap memiliki hubungan yang baik dengan Tuhan. Ada relasi yang baik yang tercipta di antara manusia, sapih-sapih kita, seperti sekalak pertua ras Gayus ndai. Bahkan dia menyebut dia menjadi anak-anakku. Erkiteken Gayus nggeluh i bas kebenaran kata Dibata. Dan itu yang membuat dia memiliki hubungan yang baik dengan orang-orang yang ada di sekitarnya. Termasuk penulis kitab 3 Johanes. Erkiteken dia menyapa Gayus dengan kata, "Man kam si kukelengi, kepada engkau yang kukasihi." Nah, kekelengen Tuhan, selain daripada menjaga kesehatan, kita memperhatikan kerna apa yang kita makan dan kita minum. E mbereken kesehatan man kula. Tapi ternyata tidak cukup hanya memperhatikan makan dan minum kita. Tetapi ternyata kesehatan itu juga dipengaruhi dari hubungan kita dengan Tuhan dan hubungan kita dengan orang-orang yang ada di sekitar kita. Kiniteken atau kepercayaan dan pengajaran yang kita terima setiap waktu, baik itu bas kebaktian Minggu, PJJ, PA-PA, dan mungkin ada yang kita rajin membaca Alkitab setiap hari, itu tidak hanyalah sebatas pengajaran yang dihafalkan. Ibadah tidak hanya sebatas ritual untuk mendengar doktrin-doktrin yang diberikan kepada kita. Tetapi pengajaran itu harus menjadi sesuatu yang aktif di dalam kehidupan kita, seperti denyut jantung kita. Ketika jantung kita tidak berdetak lagi, maka kehidupan kita akan mati. Ketika pengajaran itu tidak berdetak seperti jantung, maka pengajaran itu tidak berguna apa-apa. Oleh sebab itu, pengajaran yang kita terima, hubungan yang baik dengan Tuhan, dalam semua praktek-praktek peribadahan dan pengajaran-pengajaran yang kita dengar haruslah terus berdetak seperti jantung yang mempengaruhi kehidupan kita. Jadi, ula kari aku kueteh ayat si apai katakenndu ena, Pandita, si anu, si anu, si anu nindu kari bage ia. Tapi dalam prakteknya itu tidak ada. Sikataken pandita kuteh, pasal sekian, sekian, sekian nindu kari. Banci hapalndu kari kerinana. Tapi bagaimana prakteknya dalam hidup? Apakah kita benar-benar memiliki relasi yang baik dengan orang-orang yang ada di sekitar kita? Yang itu dilandasi dari pengajaran akan kebenaran firman Tuhan sebagai bentuk relasi yang baik kita dengan Tuhan. Pada umumnya dan seharusnya orang yang memiliki relasi yang baik dengan Tuhan, yang kemudian mau menyatakan itu dalam praktek hidupnya, dia pasti juga akan memiliki relasi yang baik dengan orang-orang yang ada di sekitarnya. Sehingga ketika itu semakin dipraktekkan dalam hidup, kemudian itu akan menjadi circle yang saling menguatkan satu dengan yang lainnya. E maka bagi invokasionta ndai, perkataan yang menyenangkan adalah seperti madu, manis bagi hati dan obat bagi tulang. Bas bahasa Karona katakenna ranan mehuli desken tengguli, entebu nanamna tama kejuah-juahen man kula. Circle-circle terdekat itu harus menjadi support system yang menguatkan kita. E makana adi lit perbulangen rananna la mehuli nandangi ndeharana, berarti itu akan semakin melemahkan ndeharana. Adi ndeharana pe la sehat, e perbulangen e pe sakit ka nge kardungna, gitu. Itu harus disadari. Jadi circle terdekat itu memang harus benar-benar menjadi support system yang bisa menguatkan kita satu dengan yang lainnya. E makana uga makana banci jadi support system yang baik. Hiduplah dengan memiliki hubungan yang baik dengan Tuhan. Sehingga dalam prakteknya banci mereken gegeh man kalak si deban, si ndeher ras kita. Paling tidak arah rananta bagi invokasionta ndai banci jadi tambar ras entebu bagi tengguli man dengkehenken kalak si deban. E makana perlu ka nge kita tole erlajar mpekena-kena ranan si man belasenken, gitu ya. Si man belasenken. Apakah itu akan memberikan orang kekuatan atau semakin melemahkan orang? Tapi bukan berarti juga kita semakin tidak peduli terhadap dikuni ia salah, la kita peduli guna ngajarken ia, lang. Tapi sehken ajar e alu cara si mehuli. Sehken ajar e alu cara si mehuli. Belasken ranan-ranan si mereken gegeh, bukan yang semakin melemahkan orang yang mendengar. Karena ketika sekelewetta e pe kerina sakit, kedungenna kita pe pagi pasti dungna sakit kang. Ini bage. Banci sigejapken dahndu kin. Adi sada saja anggota keluarganta e sakit, seisi keluarga e pe kerina banci sakit kerinana. Sona kurang kerina pertunduhta, lanai erlayas perukurenta kerinana. E piahna, adi la kita saling pegegehi, banci ka turah pinakit si mbaru ka. Sehat bapa nande ka sakit, sehat nande anak ka sakit, sehat anak nande ka sakit, bage. E adi la kita saling pegegehi sada ras si debanna. Oleh sebab itu, kehidupan mejuah-juah ras Tuhan menjadi sebuah perayaken man banta wari si sendah. Kesehatan tidak hanya didapatkan dengan apa yang kita makan dan kita minum, tetapi bagaimana kita memiliki relasi yang sehat juga dengan Tuhan dan juga membuahkan relasi yang sehat juga dengan orang-orang yang ada di sekitar kita. E maka pengarapenta uga gelahna banci kita mejuah-juah. Enam si arus sipala-palai i tengah-tengah kegeluhenta. Metenget kita ras tole sipelajari, sipergermetken ku bas kegeluhenta sekalak-sekalak. Apakah kita benar-benar sudah bisa menjadi obat bagi orang-orang yang ada di sekitar kita? Menjadi tambar man kalak si ndengkehken, si ngidah, bage pe yang dekat dengan kita. Ula kari lenga kita ndeher ras kalak, lenga ia sakit, gitu ya. Bagi ketadu. Lenga ndeher ras ketadu, lenga megatel kera dagingta, gitu. Jangan seperti itu, gitu. Tetapi jadilah menjadi air yang membawa kesejukan. Ketika ada situasi yang kering dan dahaga, menyegarkan dan menyejukkan perbahanen raduken pe pengerana. Erkiteken pe wari si sendah kita akan melakukan lakon peridin man anak si kitik denga, bage pe man kam anak-anak kami yang sudah mengikuti pelajaran katekisasi selama beberapa bulan lamanya. Tentu ini juga menjadi proses yang harus diperhatikan dalam hidup. Kalau tadi dalam 3 Johanes dikatakan satu statement yang dikatakan oleh pertua ndai katakenna, "La lit si banci erbahansa ukurku teriahen, asangken mbegi anak-anakku nggeluh i bas kebujuren." Tidak ada kebahagiaan yang lebih besar lagi di dalam dunia ini selain kebahagiaan ketika aku mendengar anak-anakku hidup dalam kebenaran firman Tuhan. Itu adalah impian setiap orang tua terhadap anak-anaknya. Yang sangat diharapkan oleh orang tua atas hidup anak-anaknya adalah bagaimana anak-anaknya itu hidup dalam pengajaran kebenaran firman Tuhan. Mungkin kalian nanti bisa menjadi orang yang sukses, memiliki jabatan dan sebagainya. Tetapi ketika kalian tidak hidup dalam kebenaran firman Tuhan, itu semua tidak memberikan kebahagiaan buat orang tua. Tetapi sekalipun pada saat, pada usia kalian seperti ini, kalian belum bisa melakukan apa-apa buat orang tua kalian. Tapi ketika orang tua kalian melihat kalian hidup dalam kebenaran firman Tuhan, itu pun sudah menjadi kebahagiaan yang sangat besar buat orang tua kalian. Jadi proses belajar katekisasi tidak hanya membuat kalian bisa menerima sertifikat ngawanken saja. Tapi ini menjadi sebuah tanggung jawab bagaimana kalian hidup dalam pengajaran itu. Jangan memiliki karakter hidup yang seperti yang lalu-lalu. Tapi jadilah pribadi yang terus diperbaharui menjadi lebih baik pada hari-hari ke depannya. Kalau selama ini malas nyuci piring, nah, besok mulai belum pun disuruh, langsunglah cuci, gitu ya. Kalau selama ini malas belajar, tunggu dulu mamanya paduan suara dulu baru belajar. Mulai hari ini ingatlah tanggung jawab kalian. Kalau selama ini berantem terus sama adiknya, jadilah kakak yang dewasa, jangan lagi kayak anak-anak gitu ya. Marah adiknya, marah lagi dia, jambak adiknya, dia jambak lagi gitu ya, jangan. Tapi haruslah memiliki pribadi yang lebih dewasa, memiliki rasa hormat, berbahasa yang santun terhadap orang tua, berperilaku yang benar-benar memperlihatkan etika sebagai seorang anak kepada orang tua. Itu yang harus kalian perlihatkan. Sekalipun kalian tidak bisa beli berlian buat orang tua kalian, tetapi dengan apa yang kalian perlihatkan itu, itu sudah melebihi kebahagiaan yang bisa didapatkan di dalam dunia ini. Itu juga yang akan membuat orang tua kita menjadi panjang umur, gitu ya. Kalian kan mau ya, orang tua panjang umur ya? Mau? Atau mau pendek umur? Hah? Panjang umur ya. Anak itu adalah salah satu faktor penting bagi orang tua yang membuat dia bisa panjang umur. Jadi kalau kalian mau orang tua kalian pendek umur, bikinlah dia terus marah-marah. Merawa-merawa saja ban lalap, gege saja. Tapi kalau kalian mau orang tua kalian itu panjang umur, berperilakulah menjadi anak yang semakin baik dan berkenan di hadapan Tuhan. Bage pe man kam orang tua si maba anak, si kitik denga lako peridiken i bas wari si sendah. Kai si isuankenndu tentu lenga bo mis peranindu. Tapi 20 tahun si reh, 15 tahun si reh, benih si isuanndu genduari e pagi iperanindu. E makana suankenlah benih pengajaren e. Sekali pe mungkin harus erpala-pala kita sebagai orang tua. Seperti yang aku katakan waktu persikapen, repot kal siakap. Sebab nadi enda anak kita edahndu labo bias bajuna dua man baban, me bagia. Mau ke gereja, mau perpulungen, dua tasna. Sada tas baju, sada tas susu. Bawalah. Lebih bagus repot sekarang daripada nanti setelah besar kita repot. Ngurus-ngurus, enda enggo ka rubat anakndu ndai jenda, enggo ka man urusen, begi ya. Enda enggo ka man runggunken anakndu ndai jenda, enggo ka man dahin, enggo ka man galaren kalak ah ndai, gitu. Lebih bagus sekaranglah kita repot daripada nanti. Nggak apa-apa, nggak masalah. Gejek pe je lau masalah, ula kari akapndu terganggu kalak si deban. Me labo kita lit si terganggu dikune lit anak kitik reh PJJ. Lang. Nggak ada yang terganggu. Enggo maka kena tawa. Ula kari lang lain di mulut, lain di hati. Lebih baguslah repot sekarang. Aduh pendeta, repot kali, banyak kali barangna. Bage kin lebe, me pangan nge repot ngasang gelar repot. Bagusan repot. diberikan berkat Tuhan itu memang harus repot. Namanya pun kita menerima berkat Tuhan. Memang harus repot. Lebih bagus sekarang kita repot daripada nanti kita repot. Babalah ku gereja, baba perpulungen, tama tengah-tengah perpulungen e je, me tatap perpulungen e kerina. Nggak apa-apa. Walaupun dia nggak mengerti, tatapna saja ayonta e dahndu cirem, kita pe cirem ngidah ayon e. Daripada tatap ku jo, bapa si anu berjut, tatap ku jo, nande si anu berjut. Mi pangalah tatap anak-anak e dahndu cirem ka, nina ka je, enggo ka kita tawa bagi ia. Daripada tatap kau jo, enggo ka berjut, tatap ku jo, enggo ka ngincumi bagi ia. Pang tatap pada anak-anak e dahndu, nircir pe ences ne je, e pe mempertawan bagi ia. Nggak masalah. Nggak masalah itu. E maka arapen kami, ula e kari erbahansa la babandu anakndu ku perpulungen bage pe bas kegiatan-kegiatan gereja. Itu sering sekali ya, kalau ke mall kita bisa bawa anak kita. Bisa kita bawa anak kita. Padahal repot juga kan, bawa-bawa tas susu juga, bawa-bawa tas pakaian juga gitu. Tapi kenapa untuk datang kepada Tuhan kita merasa itu sangat menjadi pekerjaan yang berat sekali? Bagusan sekarang repot daripada nanti. Dan Tuhan berkati itu. Setiap kata yang kita ucapkan, setiap firman yang dia dengar, sekalipun dia tidak mengerti, itu tertanam di dalam hati anak-anak kita. Oleh sebab itu marilah, adi atenta mejuah-juah kita kerinana, la lit kita si sakit-sakit, tentu ini juga menjadi harapan kita. Mari kita hadir menjadi orang yang saling menguatkan satu dengan yang lainnya. La terberenta penukur vitamin temanta e pengerananta la gia banci maba kemalemen man bana. Hadirlah menjadi support system yang saling menguatkan satu dengan yang lainnya dari buah hubungan yang baik kita dengan Tuhan. Tuhan memberkati kita dan memampukan kita untuk melakukannya. Kita berdoa. Bapa si mada kegeluhen kami, bujur Tuhan, i bas kata si enggo banci dengkehken kami wari enda. Ajari kami guna tole setia ndalanken katandu e i bas kegeluhen kami, Bapa. Gelahna tep-tep paksa kegeluhen kami tetap menjadi waktu yang berharga untuk memperlihatkan buah kiniteken kami si teridah i bas perbahanen, perukuren ras pengerana kami. I jah i je tentu banyak hal si banci ncedai ukur kami setia guna ndalanken katandu. Tapi sebagaimana Jeremia yang memperlihatkan keteladanan yang luar biasa. Dia tidak mau kualitas hidupnya itu dipengaruhi oleh orang-orang yang ada di sekitarnya. Tapi kualitas hidupnya itu tetap mampu dia pertahankan ketika dia kokoh memiliki hubungan yang baik dengan Tuhan. Alu pengarapen kami pe bage kami kerina, Tuhan. E maka setidaknya dengan setiap perkataan firman Tuhan yang kami dengar setiap waktu, itu benar-benar, Bapa, menjadi hal yang menghidupi kehidupan kami. Seh makana pe teridahna keberadaan kami yang terus diperbaharui di dalam kebenaran firman Tuhan. Bas gelar Yesus kami ertoto. Amin. Asa bancina mari ras kerina kita tedis. Mari ras-ras kita ngakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas rap paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Petelu wariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kundul. Mari kita ersikap lako ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen, buat i bas Roma 12 ayatna si pemena. Nina Tuhan, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa, sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." E maka tupung kita ngendesken persembahenta, sipuji Tuhan, i bas Kitab Ende-endenta nomor 420, ayat 1 ras seterusna. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto penangki pertoton persembahen ras doa syafaat. Bapa si mada kegeluhen kami, bujur Tuhan, bas paksa enda pe enggo ka banci kami kerina anak-anakNdu mempersembahkan sebahagian daripada berkat yang Tuhan percayakan kepada kami i bas perdalanen ibadah kami wari enda. Segala hal yang kami persembahkan dan segala hal yang kami miliki, kami sungguh menyadari itu semua adalah milik Tuhan yang Tuhan percayakan untuk kami pakaikan i bas kegeluhen kami sekalak-sekalak. Dan ajar kami, Tuhan, untuk semakin memiliki hati yang penuh dengan rasa syukur, sehingga kami tidak berorientasi kepada apa yang kami butuhkan, tapi kami juga melihat apa yang dibutuhkan oleh orang lain yang bisa kami berikan melalui berkat Tuhan yang Tuhan percayakan bagi kami. E maka tole pe Bapa, i bas tengah-tengah perdalanen kerina kegiatan-kegiatan i tengah-tengah runggun enda. Terkhusus i bas penutupen PJJ, penutupen PA kategorial si bakal ilakoken, bage pe kebaktin nehken kata pengapul, raduken pe bas kerina kegiatan Pekan Kebaktin Keluarga si enggo iagendaken. Enda pe Tuhan, Kam si ngajari kami, gelahna pe banci kami kerina setia pulung i bas penutup pelayanan kami dalam PJJ dan juga PA kategorial, i bas waktu dan tempat yang sudah ditentukan oleh pengurus. Sempa nterem kami pulung Tuhan, gelahna pe ertambah-tambah keriahen ukur si igejapken kami, sebabna ialoken kami kata Tuhan, erkelang-kelangken kemahenNdu, tole pe i bas kebersamaan kami, i bas kami sempan terempulung, enda pe jadi gegeh ka man kami kerina. Bereken kesehaten, pedauh alang abad i bas kami, alu pengarapen kami, banci pe kami kerina menahang nahe kami, guna erjingkang i bas ras-ras pulung i bas kegiatan kami enda. Bage pe tole Bapa ertoto kami, nandangi kerina kekelengen kami si paksa enda pe lit i bas keadaan kurang kesehaten. Terkhusus kerna kekelengen kami kemahenndu, pertua kami Bapa Sandi Ginting, raduken pe nora kami Nande Siska Ginting si paksa enda pe mengalami perawatan di rumah sakit, baik i bas rumah sakit PON dan juga di rumah sakit RSPAD. Kam tuhu ngidah alu tangkas kerna keberadaan kekelengen kami enda, Tuhan, keberadaan kemahenndu enda. E maka pengarapen kami, Bapa, i bas ia menjalani masa-masa pengobaten i bas rumah sakit, Tuhan, Kam si masu-masu kerina tan dokter, perawat, setiap peralatan yang dia pakaikan, raduken pangan tambar ras inemen si ipankenna. Bage pe kerna pemulihen anak kekelengen kami Meli, pasca operasi usus buntu si arus ilakoken piga-piga wari si enggo lewat. Dalam masa-masa pemulihannya pun, Tuhan, kiranya yang semakin menyempurnakan kesehatan anak kami enda. E maka i bas waktu si lanai ndekahsa, Bapa, pengarapen kami pe banci kekelengen kami enda mulih ku rumah dengan kesehatan yang semakin sempurna untuk kembali menjalani aktivitas seperti biasa. Bage pe tole ertoto kami, nandangi kerina kekelengen kami si enggo ngendesken persembahen persepuluhen, persembahen ucapan syukur, raduken pe dana program runggun si enggo iakuken perpulungen Tuhan. I bas kerina si enggo iendesken anak-anakNdu, la tama kekurangen man bana sekalak-sekalak. Tapi sebagaimana mereka mampu memberi kepada Tuhan erkelang-kelangken gerejaNdu, Bapa, Tuhan terlebih dahulu sudah memberikan apa yang mereka perlukan. Ersemulih Kam, nandangi kerina kecibal perdalanen geluh anak-anakNdu enda. Gelahna pe hidup yang semakin diberkati, memampukan mereka juga semakin menjadi berkat guna mendukung pelayanan i tengah-tengah gereja Tuhan, bage pe ernanam man sekelewetna. Kekelengen kami si enggo muat bagin i bas perdalanen kebaktin kami wari si sendah, subuk organi, song leader, kolektan, operator sound system multimedia, raduken kerina serayan Tuhan, guru-guru KAKR. Aloken pelayanan kami wari si sendah, Bapa, menjadi persembahan yang harum dan berkenan di hadapan Tuhan. I ja i je tentu melala kekurangan, tapi bas si e kerina pe la ncedai. Tapi harapan kami semakin luar biasa penyertaan Tuhan yang melengkapi dan menyempurnakan pelayanan kami pe i bas wari-wari si reh enda. Bujur Tuhan, ertoto pe kami nandangi kerina kekelengen kami si merayaken ulang tahun ketubuhen pada periode tanggal 1 minggu si enggo lewat, enda pe Tuhan si masu-masu dengan pertambahan usia yang Tuhan berikan, bertambah juga hikmat kedewasaan dalam iman. Pasu-pasuNdu pe kegeluhenna sada persada, raduken pe kekelengen kami si merayaken ulang tahun perjabun. Tuhan, Kam pe si masu-masu kegeluhen keluarga-keluarga perpulungen Tuhan. Dan hendaknya pernikahan yang Tuhan sudah berkati menjadi pernikahan yang semakin luar biasa dari waktu ke waktu. Itu semua karena Tuhan bekerja dan menyempurnakan kehidupan istri, suami, dan juga anak-anak. E maka sirang mulih pe kami kari kenca dung kebaktin kami enda. Sirang mulih kami bas kejuah-juahen, Tuhan si masu-masu kami, raduken pe arapen kami bas minggu si reh, reh teremna kami pulung guna ngelakoken kebaktin kami. Desken kami toto kami raduken pe persembahan kami, i babo si kerina peraten Tuhan si jadi. Bas gelar Yesus kami ertoto. Amin. E maka si bengketi lakon peridin man anak kekelengenta si kitik denga. Mari man kam kekelengen kami orang tua si maba anakta si kitik denga, lako ngaloken peridin i bas Tuhan. Sibegiken Kata Dibata i bas lakon peridin si badia man anak-anak. Man bandu nande bapa si naruhken anakndu ku bas peridin si badia enda. Erpalasken Kata Dibata isingetken maka dosa enggo ngkenai kerina manusia i bas doni enda arah sekalak manusia, janah dosana e maba kematen. Erkiteken si e kematen enggo ngelangketi kerina manusia, sebab tep-tep kalak enggo erdosa. Tapi arah peridin si badia kita iatanken mulihi ersada ras Dibata, sebab arah peridin e kita itanemken ras Kristus, gelah bagi kekeken Kristus kita pe ipegeluhken mulihi i bas kegeluhen si mbaru. Peridin enda tanda perkuah ate Dibata man kita si perdosa, kerna pengalemi dosa, penantangen idur kematen, dingen idur si Iblis nari gelah kita ibenarken. Peridin si badia bekas persuruhen Kristus kap, jadi tanda bengket ku bas perpulungen kalak Kristen. Man anak-anak si kitik denga pe, iatanken ngaloken tanda peridin enda. Sebab man bana pe esah padan Dibata bagi si isehkenNa man Abraham, maka ia me jadi Dibatana ras seh ku kesusurenna si arah pudi. Dibata ndilo kita ras anak-anakta, gelah rembak ras Ia. Terlebih pe enggo sieteh uga Jesus Kristus erkeleng ate man anak-anak alu namaken tanNa i babo takalNa. Arah peridin enda pe Tuhan mereken KesahNa si Badia man anakta, guna nampati ia i bas kegeluhenna, sebab tetap ngasup mpermuliaken Tuhan. Janah kenca lit pengangkanna, iakukenna me kinitekenna. Erkiteken si e maka kam orang tua, rutang kap ngepkep anakndu ku bas pengajaren agama si niaturken gerejanta. Maka kusungkun kam i lebe-lebe Dibata dingen i tengah-tengah perpulungen enda. Si pemena, tek nge kam man Dibata, si sada Bapa, AnakNa Jesus Kristus ras Kesah Si Badia? Si peduaken, tek nge kam maka man anakndu pe esah padan perkuah ate Dibata arah Tuhan Jesus Kristus? Si peteluken, erpadan kam alu penampat Dibata, ngepkep anakndu alu tutus, ngiahken ras naruhken ia ku bas pengajaren kerna Kata Dibata, gelah itandaina Tuhan Yesus? Adi tuhu bage atendu, nindulah, "Tuhu bage ateku." O Davian Lionel Eletra, kuperidiken kam ku bas gelar Bapa e, ku bas gelar Anak e, ras ku bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. O Jaden Evander Iratama Sinuraya, kuperidiken kam ku bas gelar Bapa e, ku bas gelar Anak e, ras ku bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Jibre kanan. Pegang palanya. O Jibre Kana Sambo Perangin-angin, kuperidiken kam ku bas gelar Bapa e, ku bas gelar Anak e, ras ku bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. E maka siterusken ku bas ngawanken man anak-anakta si enggo erlajar katekisasi. Oh ya, boleh. Mari sibegiken kata pengendesen man perpulungen kerna anak-anakta si ngakuken kinitekenna. O senina ras turang, i jenda tedis senina ras turangta, si nai enggo iperidiken sanga kitik denga. Sanga e enggo ngaku dingen erpadan orang tua, maka ikepkepna ia rikutken Kata Dibata, janah ngiahken ras naruhken ia ku bas pengajaren kerna Berita Si Meriah. Senda enda teridah buah pengakuna ndube, sebab genduari me paksana sialoken ia jadi ngawan bas gerejanta, dingen alu e pe ia iatanken ngikuti lakon persadan si badia i tengah-tengah perpulungenta. Kata tersinget man kam orang tua ras man si ningawanken. O kam nande bapa, orang tua anak-anak enda. I jenda anakta si nikelengi kam tedis i lebe-lebe Dibata dingen i tengah-tengah perpulungen enda, gelah iakukenna kinitekenna lako jadi ngawan bas perpulungen Tuhan Yesus. Gejaplah, maka kerina enda jadi erkiteken perkuah ate Dibata si nisehkenNa arah Kesah Si Badia ras kataNa man bandu, lako ngepkep anak enda maka ia tek. I bas si enda sidengkehken kata Dibata, o kam anak-anak, ikutkenlah ajar orang tuandu sue ras peraten Tuhan, sabap patut idalankenndu. Pehaga nande bapandu, e me pedah si pemena si ibereken Dibata, radu ras padanna, e me gelah kam mejuah-juah, janah ndekah kam nggeluh i doni enda. Kam orang tua, ola pesega-sega anakndu si erbahanca ia merawa. Tapi i bas pebelin-belin, ajari dingen tegu-tegulah ia bagi si ngena ate Tuhan. E maka aloilah penungkunen si kusehken man bandu i lebe-lebe Tuhan, dingen i tengah-tengah perpulungen enda si pemena. Tek nge kam man Dibata si sada, Bapa, janah man AnakNa Yesus Kristus, janah man Kesah Si Badia. Si peduaken, tek nge kam rikutken Kata Dibata si nipelajari kam. Maka aminna erkite-kiteken dosandu kam i teruh pernembeh ras kemeneken Dibata, tapi erkite-kiteken kinitekenndu man Tuhan Yesus, keri kal ialemi Dibata dosandu, janah arah Ia ngenca dalin ku kegeluhen si rasa lalap. Si peteluken, erpadan kam, maka kidekah geluhndu, nggit kam ngelawan dosa, jenari alu tutus megiken ras ngikutken Kata Dibata. Si peempatken, erpadan kam alu penampat Dibata, maka asa gegeh pemeteh ras buatenndu lit, nanggung tanggungenndu i bas perpulungen enda. Sebab i bas GBKP enda kita ngawan, gelah reh belangna, ras reh ulina, kerajan Dibata, dingen terpuji gelar Dibata. Adi tuhu bage atendu, nindulah, "Tuhu bage ateku." Dage o senina ras turang i bas Tuhanta Jesus Kristus, adi tuhu atendu si tersinget man bandu arah Kata Dibata, e maka akukenlah kinitekenndu i tengah-tengah perpulungen enda. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia. Tubuh i doni si nggeluh enda nari, si sikeleamen tergelar si Maria. Si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus. Ipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken. Nusur ku doni permaten, peteluwariken enggo keke i bas bangkit si enggo mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Si Samuel Juandri Perangin-angin, ialoken kam jadi ngawan i bas perpulungen ni Tuhan Yesus, i tengah-tengah gereja Batak Karo Protestan, i bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari. Si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Petelu wariken enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku sorga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, sada ia, kiniteken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. O Adristi Carmela Ginting, ialoken kam jadi ngawan i bas perpulungen Tuhan Yesus, i tengah-tengah gereja Batak Karo Protestan, i bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so erkeliamen tergelar si Maria. Si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas kematen nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Si Gifta Noviani Sinuraya, ialoken kam jadi ngawan i bas perpulungen ni Tuhan Yesus, i tengah-tengah gereja Batak Karo Protestan, i bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria. si ngenanami kiniserangen-serangen pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas kematen nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Si Gwen Oriana Ramagita beru Perangin-angin, ialoken kam jadi ngawan i bas perpulungen ni Tuhan Yesus, i tengah-tengah gereja Batak Karo Protestan, i bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Si Nelviana beru Ginting, ialoken kam jadi ngawan i bas perpulungen ni Tuhan Yesus, i tengah-tengah gereja Batak Karo Protestan, i bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas kematen nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, pengalamin dosa, persadan kalak si badia, pengalamin dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Si Claudia Meisela Ginting, ialoken kam jadi ngawan i bas perpulungen ni Tuhan Yesus, i tengah-tengah gereja Batak Karo Protestan, i bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Ini pakai tangan ini. Enggak, tangannya. Oke. Ya. Oke, salam pendeta. Tangan kiri pegang ini. Oke. Ya. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh idur ras mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, sada negara si badia, pengalemi dosa, kinitekeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Si Alvindo Geovani Sinulingga. Ialoken kam jadi ngawan i bas perpulungen ni Tuhan Yesus, i tengah-tengah gereja Bata Karo Protestan, i bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Nggak apa-apa, pelan-pelan saja. Abang maju sedikit. Maju, Abang. Oke. Ya. Ya, oke. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nempa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami keniseren sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilangen, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas kematen nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasana, jenari nge reh Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Si Josea Jetro Putra Bangun. Ialoken kam jadi ngawan i bas perpulungen ni Tuhan Yesus, i tengah-tengah gereja Bata Karo Protestan, i bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. E maka man kam si maba anakta si kitik denga lako ngaloken peridin, banci kam maju ku lebe. Ersikap kita, mari ras kita rende, sope lenga kita ertoto i bas Kitab Ende-endenta nomor 299. Kitab Ende-enden nomor 299. Ikut Tuhan kin atendu, Mari ras kita ertoto. I bas paksa enda Bapa, i tengah-tengah perpulungenndu, i bas rumah pertoton enda. Enggo tedis orang tua kekelengen, si maba anak si kitik denga lako ngaloken peridin i bas Kam nari. Raduken pe enggo tedis anak kekelengen kami, si enggo piga-piga bulan enda ngikuti pelajaran katekisasi, janah enggo ialoken jadi bagin ngawan i tengah-tengah GBKP Runggun Cisalak enda. Raduken kerina orang tua. Pengarapen kami, Tuhan, erbuah. Kerina perbahanen kami, erpalasken Kata Dibata, si jadi sada pembaharuan i tengah-tengah kegeluhen anak-anak kami si ngawanken, bage pe anak kami si enggo ngaloken peridin, raduken ras kerina orang tua, sehati sepikir untuk bisa saling mendukung sada ras debanna, setia berjalan dan hidup serta bertumbuh di dalam kebenaran firman Tuhan. Pasu-pasundu anak-anak kami si kitik denga dalam masa tumbuh kembang. Pedauh sakit pinakit, Tuhan. Gelahna pe anak-anak kami enda bertumbuh sebagaimana mestinya. Raduken pe anak-anak kami si enggo ngawanken. Kam ka si masu-masu kerina perdalanen kegeluhenna, subuk i bas persekolahenna, bage pe i bas rancangen-rancangen masa depan si atena idahikenna, idalankenna pe i bas wari-wari si reh enda. Keleng atendu si tetap ngampang-ngampangi ia, i bas erbage-bage pengerintak doni si atena ncedai kiniteken anak-anak kami. Dan biarlah mereka bisa menjadi laskar-laskar Kristus yang tetap memperlihatkan hidup setia sampai akhir hanya kepada Tuhan saja. E makana kami pe sebagai orang tua, la ngadi tanggung jawab kami, Tuhan, guna banci tetap ngajarken, ngiahken, bage pe mengawasi perdalanen kegeluhen bage pe pengajaren anak-anak kami enda, raduken kerina runggun gereja, juga bertanggung jawab guna tetap mengevaluasi dan memantau kerina perdalanen-perdalanen anak-anak kami enda. E maka keleng atendu si tetap mpengasup kami, dalanken tanggung jawab kami, sehingga tuhu-tuhu pe kehadiran mereka akan membawa perubahan kepada gereja Tuhan beberapa tahun kemudian. Enda pemindon kami, Bapa, endesken kami toto kami, i babo si e kerina peratenndu la jadi man kami kerina. I bas gelar Yesus kami ertoto. Amin. E makana ngataken bujur kita man Tuhan, erkiteken lakon peridin bage pe ngawanken i bas wari si sendah enggo banci erdalan alu mehuli, sisehken persembahenta man Dibata ku lebe, i bas Kitab Ende-endenta nomor 289, ibenai kari i bas keluarga, e maka iterusken ngawan perpulungen. Lalap sikataken bujur, beritaken kemulianNa. Beri pemerena banta, puji gelarNa, Dibata kami ringanna. Malem ateta, Tuhan Dibata, penalementa, penanam-nanam bas geluhta. Lalap la ngataken bujur. Tes. Dibata si masu-masu anak-anakta kerina raduken pe jadi kemuliaan bagi nama Tuhan. Pujin si enggo iendekenna bage pe si dengkehken kita. Mari ras kerina kita tedis, lako pe nehken perpadanenta man Dibata. Tuhan enggo mereken kiniulin nggeluh man manusia, jenari idilona manusia njagai kiniulin e, gelah reh kuhna gegehta nehken si ngena ateNa. Erpadan aku Tuhan, ateku tetap ngergaken ras njagai geluh si enggo iberekenNdu man bangku. Tuhan ndilo anak-anakNa guna njagai diri, sebab e me tandana kam ngergaken dirindu selaku gambar Dibata si meherga. Erpadan aku Tuhan, ateku gelah tetap ngergaken diringku alu perukuren ras cara nggeluh si mehuli, dingen jadi kesihen man kalak si deban. Guna mpeteguhi perpadanenta rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 368. Mari ras kita ertoto bagi si enggo iajari Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda, alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibabai Kam bas percuban, tapi olangilah kami bas diberu si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Turang ras senina, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Jadilah kam saksi kegeluhen si mehuli, alu njagai kegeluhenndu. E maka guna jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si enggo ndilo kam ku bas kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, Ia menjadiken kam setia, tetap megegeh dingen paguh. Ia me si mada kuasa, seh rasa lalap. Amin. Sikataken bujur man Tuhan, kebaktin minggunta enggo erdalan alu mehuli, sope kari itutup kami i jenda, man bandu kari anak kami Permata, si enggo Permata si ngawanken ras orang tua, reh kam ku lebe enda, bage pe kari man bandu orang tua ras anak si ngawanken ku lebe enda kari, janah kari sisalami i lebe enda. Ya, gundari mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. Ersemulih Tuhan, kami ngataken bujur man bandu, i ja tuhu-tuhu igejapken kami penemanindu i bas kebaktin minggu kami enda, Tuhan, janah kebaktin minggu kami enda pe banci erdalan alu mehuli, bage pe ndai enggo ilakoken kami lakon ngawanken ras peridin kitik. Sekali nari kataken kami bujur melala, Tuhan. Enda tuhu-tuhu perban lias atendu, Tuhan. Janah secara khusus pe, Tuhan, ertoto kami nandangi kemahanndu, pendeta kami Beru Ginting ras pertua kami Sinuraya mergana, Bapa. Kam si masu-masu duana kemahanndu enda, Tuhan, pasu-pasundu pendahinna, usahana, bage pe pelayanenna, Bapa. Janah pe berekenndu ka kesehatan man duana kemahanndu enda, Tuhan, gelah arah kesehatan enda pe, Tuhan, semakin luar biasa i bas pelayanenna, Bapa. Bujur Tuhan, kentisik nari pe kami sirang mulih i bas rumahndu enda, temanindu, kawalindu kami i bas perdalan kami mulih, gelah kami pe banci seh ku ingan kami masing-masing lit i bas keadaan mejuah-juah. Janah pe mungkin lit rencana-rencana si lakon kami kenca dung kebaktin enda, Kam tetap si nemani ras masu-masusa, Bapa. Bujur Tuhan, enda toto sembah kami, dengkehkenlah toto enda endesken kami arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras pematang kegeluhen kami. Amin. Sitik rarat momo man banta. Rikutken ndai momo maka siban meja diakoni i teruh dung kebaktin. Enda momo si pemena. Jadi diakoni enda pagi i bas Minggu tanggal 19 je silaksanaken guna meja diakoni. Bujur i bas kerina pengertinta. Tuhan si masu-masu. Ya, ngadap ke sana, lah kerina salami jemaat. Jadi man banta jemaat si salami, si ngawan ras si peridiken anakna i lebe enda. Kerina kam si ngawan ras peridiken ku lebe, atur pertedis, gelah kerina kari ngawan perpulungen banci ikut nalamisa. Ya, keliling saja, keliling. Oke. Ya, man bantu ngawan perpulungen mulai jah nari. Jah nari sisalami, terus kita mutar. Ya. Gelah ola kari, ya, oke. Agak ku jenda saja sitik. Ya, oke. Man si ndai ertugas muat kulete, itimai kami i ruang persikapen, bujur.